Namaste. Furuya-san, welcome. And thank you very much for coming on a short notice for this interaction. And Rico-san, thank you very much to you to have brought Furuya-san. Forgive me if I pronounce it wrong. Thank you very much for this. Thank you very much. Namaste. Rico, you can translate that. 古谷さん、今日はようこそ来ていただきまして感謝いたします。で、こんなに短いノーティスだったんですけれども、どうもありがとうございます。I'm going to share the screen. で今ちょっと見せたいものがあるので。あ、そうですか。Can you see the screen, sir? Yes、見えますね。見えてます。はい。ちょっとお若い時の写真。He said he was young. レイコさんもですね。Right. Pardon? I was young too. It was about 10 years ago. Yeah, there is a pretty lady over here too. Why don't you translate that, Rico? Okay, thank you very much. And this is impromptu, means it is not arranged before. Rico, what should be the gap between my speed and your speed? Oh, so you'd like me to translate it? I thought you narrate, introduce Furuya-san without me translating. But I can translate it. これは即興でのミーティングで、何の準備もなく行っているミーティングです。はい。So, first, according to our way of doing things, we first introduce the lady. まず女の人から紹介することになっています。That is Rico-san. And I'm so delighted that I met Rico-san because I wrote Hensai and she told me, why do non-native people use Japanese language? Rico, please translate that. はい。で、私がね、あるところに反省って書いたんです。で、その時に、この東玲子さんが、なんで日本人じゃない人が反省なんて言葉を日本語で使うのかって、まずそう言われたのが出会いの始まりでした。That was on LinkedIn. So リンクインでのことだったんですけれども。So I wrote back to her that if I cannot use Hensai, then you cannot use the word guru because it is a Sanskrit word from India. ここで私言ったんです。で、反省とか先生とかいう言葉を使っちゃいけないんだったら、じゃあグルという言葉を使わないでくださいって、グルというのはサンスクリット語ですので。I'm so happy for that Rico-san, who was with legends like Teachi Ono, Iwata, Shigo Shingo, and everybody, that she has first became my guest speaker when she talked about her book, the real reason why Toyota production system conquered the world. And then now she has become a professional and a personal friend of mine. And thank you very much, Rico-san. Thank you, Mohan-san. So, Today-san, if I'm very happy
that you agreed to give a small presentation, which プ I'm レゼンテーシ handed. ョンを用意してくださって、どうもありがとうございます。I was very curious to know about TQM and how TQM got into TPS. で、TQM がどうやってこの TPS の世界に入ってきたのか、でその辺のところにものすごく興味を持っております。Because whatever I read about Daiichi Ono, on quality, he never specifically said quality, he said muda of rejections and rework, and then somewhere he had said muri, that is variation, inconsistency. But nowhere in TPS I could get TQM, I could not get TPM. So I'm trying to find out where it linked. So I'm interacting, and you are the expert on that. The reason being, go ahead if you. はい。で、私が興味を持っているのは、この TPM とか TQM と、で、TPS のつながりなんですけれども、で、例えばこの大野太一さんの書いた本などを読んでも、この無駄取りであるとか、で、このは言っていても、品質という言葉が出てこないと思うんです。で、例えばその不良を作る無駄と、で、それから手直しの無駄というところで品質には触れてはいますけれども、品質がそれほどこの大きくハイライトされてないように感じております。で、TPM もそうです。ですから、その TPS の話をする人が多くても、なかなか TQM の話がないということで、今日はその辺のつながりについてお聞きしたいと思います。Toyoda-san, I'm not introducing you to you, but I'm introducing this to my viewers across the world so that they also understand what we are discussing. That is my mission, to share, to learn by sharing. で、そして、で、この世界の人と、で、いろいろなことをシェアして、そして、で、勉強し合うというのが私の任務だと思っております。で、そこでこれからちょっと古谷さんのことを紹介いたします。で、それはこの古谷さんに古谷さんを紹介するというわけではなくて、で、これからこの応答をアップしたときに見てくださる方のために、ちょっと古谷さんを紹介いたします。OK? So, what I understand from this, that you entered the Toyota Automotive Industry, which is Toyota Motor Corporation, and way back, and you're an industrial mechanical engineer from Toyota University in 1977, and you were in the forging department for production preparation, and then you went into engine design. After that, you were moved over as a director for TQM Promotion Department. And then you are become the director of Quality Control Department. And was promoted as in TQM management for your entire career in Toyota. Then I understand that in April 2019, after you left Toyota, you founded the Quality Creation. And now you are working a problem-solving advisor. I hope I pronounced this word correct. Kaiketsu, is that correct pronunciation? Kaiketsu. Kaiketsu. The name of the program means solving a solution, which was started in 2019 as a program to bring Kaizen to NPO organization. NPO is non-profit organization, correct? Right. And it was sponsored by Toyota Foundation. Thank you very much. And you are now engaged with, I don't know how you pronounce this, ASUISHI? ASUISHI. ASUISHI? Yeah, that is a famous medical center
I don't know where it is. I don't know where it is located, but Nagoya, of course, Nagoya. you know where Nagoya is. Yes. And there you are helping for Toyota problem solving and Toyota and thought problem solving to medical doctors, right? Yes. Thank you very much, because across the world we require a lot of this in the health sector, healthcare で、や sector はり医療 everywhere. 業界で一番これは大切なことだと思います。ですから今、世界中で求められていることだと思います。With my little experience working as a pharmaceutical director and my assignment to Muscat in Kola Hospital, and as a patient, I know the problems in a medical department with silo workings. So thank you very much and I hope maybe next year I come to Japan and you take me there, and Riko-san will help me. 来年にはぜひ日本に行きたいと思います。で、私、製薬会社にいたこともありますので、病院とはつながりがあり、で、またこの患者として病院に行くと、改善が必要だなといつも感じております。で、やっぱりこの部門間の壁というのか、それぞれの部門がこのサイロの中に入ってで仕事をしているというのを感じます。And you are the examiner for Deming Prize. Thank you very much. And I think India is one of the countries that have had many, many Deming Prizes awardees company. And thank you very much. And I would like to go on record that I'm very lucky on 3 reasons. One is that 14th October is Deming's birthday, and you are present today to present TQM to us. That is one. The second is my friend who has been helping out Teyachio no Iwata-san, etc. Such legend, she has been translating Japanese to English. Today, I'm so fortunate that she is translating English to Japanese. That is Riko-san. Thank you very much, Riko-san. Thank you. And now I will hand it over to Furuya-san so that he can talk to us today. Sorry, so that you can talk to us today about Kaiketsu. Hope I'm right in that. Realizing sustainable growth through building TQM. So I'm handing it over to you, sir. And again, thank you very much. Thank you very much. Over to you, sir. では、古谷さん、お願いいたします。モーリーさん、過分なご紹介ありがとうございます。Mohan san, thank you very much for introducing me こうい and う場 all good words. こういう場でと承知してたらもうちょっといい格好してくればよかったと思いました。I'm sorry, I'm not dressed properly, and if I had known this would be recorded, I would be dressed up. それでは少し私の用意してきた資料でお話をしたいと思います。Now let me go over the slides I prepared. 表題はここにありますように、解決という概念、考え方。英語ではクオリティクリエーションっていう言い方をしてますけど、これを少しご紹介をしたいと思いま So す。 the title is Kaiketsu. That's the name of my program, translated as quality creation in English. 今井正明先生が1980年代だったと思いますけど、最初の著書の中で SDCA、メンテナンスということで紹介をされてます。Mr. Masaaki Imai, in his first book, introduced the concept of SDCA as maintenance. 今井先生はメンテナンスと PDCA 改善ですね。これを合わせ
たものがマネジメントであると、こうおっしゃってました。And he said in his book, management plus Kaizen, SDCA plus PDCA are actually the quality creation and management itself. それで今回これを解決と、名称をつけてですね、皆さんにご紹介していこうと、これからですけど、思ってます。And I named the program Kaiketsu. 概念的には、縦軸がクオリティ、質ですよね。質を高くしていくために PDCA と SDC があって、それがゴールになった時に解決と、こういうイメージです。So the Kaiketsu can happen and when SDCA and other PDCA are rotating together and then reach the goal. And you can see the performance on the vertical axis. And going through these cycles, you can reach the goal. トヨタのお話ということでしたので、ちょっと字が大きくしなきゃいけないな。小さい字で恐縮ですけど、トヨタっていう会社は、もともとはトヨタ佐吉という人が機織り機、食器を改良してたわけですね。はい。Toyota was started by Sakichi Toyoda as a loom company. で、ここから悪いものを作らない、要するに品質が第一番という考え方が出ました。And the quality first concept started right from the beginning here by Sakichi Toyoda. で、その後改善でですね、今日に至っているというのがトヨタという会社になります。And ever since then, Toyota has been going through Kaizen over and over and over throughout the years. トヨタと TQM の出会いですけど、1950年代の後半になります。In the late 1950s, Toyota met TQM. 当時ですね、生産台数が急激に増えて、で人員も急増したと、こういう時代でした。Around that time, production volume went up sharply and also that required manpower. そうすると何が起こったかと言いますとですね、組織間の壁とか人材育成が追いつかないということが起こって、当時の車の品質というのはすごく悪かったということです。And as the company was getting bigger, and they ran into problems, like quality problems, and because of the barriers and walls are built between the departments, and then also it was hard to train people in the right way. そこで当時の経営者が1961年に TQM、当時は TQC と言ってましたけど、同じもの、コントロールですね。同じものとご理解いただいてよろしいかと思います。So the president of the company decided to introduce TQM. It was known as TQC at that time, but TQM is really the same as TQC. TQC を導入した当時、この当時、1960年代ですけど、3つ大きく、考え方がトヨタの中に浸透したと言われています。There were three important concepts penetrating within Toyota around 1961 or when it was introduced. 一つは、検査に頼らずに、それぞれの工程で品質を作り込むという概念が浸透したということです。The first concept was to build quality into the process without relying on the final inspection. 二つ目はですね、それぞれの工程で全て品質を確保しようとするとですね、それぞれの工程で SDCA、PDCA が回らなきゃいけなくなった。ということで、全員がですね、問題解決というものを勉強する。
ことになったということです。To build quality into every process, everybody has to be trained to the problem solving using SDCA and PDCA. Those cycles have to be rotating all the time in every aspect of the company. 3つ目は、その問題解決をやるための仕組みですね。方針管理、日常管理、それから QC サークル活動。こういった仕組みが社内に導入されたということになります。And the Toyota introduced the concepts like 方針管理 and daily management, and also QC circle activities were started. 当時みんながこういうことに取り組んで、全員が取り組んで、4年後の TQM 導入して4年後の1965年にデミング賞を受賞したということです。By involving all the employees from the top to the bottom, after 4 years after the implementation, we were awarded a Deming Prize in 1965. ここの写真は左側が当時のトヨタの社長で、こちらの背の大きな方がデミング博士になります。And you can see the president of Toyota shaking hands with Dr. Deming. ありがとうございます。当時作ったコロナっていう車ですけど、これがアメリカのデトロイトのフォードの博物館に展示されてて、このように表現されてたと。ようやくアメリ This カで is 走れる車ができたと。こういうこと the になります。 first Japanese car in the United States. And then this was displayed at Ford Museum in the United States. で、モリーさんが気にされてた TPS と TQM の関係ですね。我々は昔からシナジー効果があったというふうに理解してます。And you were asking me about the link between TQM and TPS. And we have seen the synergy between those two programs. 歴史的には TPS のが早いです。第二次世界大戦後、間もない頃から、1950年以前からですね、TPS の概念というのはトヨタの中で始まってます。TPS had started well before TQM, and the TPS was started in 1950, even before 1950s. 当時ご承知のように日本は敗戦国で焼け野原になってお金がない。トヨタの経営も全くお金がない状態だったので、徹底的に無駄を排除しようということで、この TPS という概念が始まりました。That was right after the World War II, and Japan was burnt completely, and Toyota had no money, no Japanese had money, so it was important to eliminate waste, 無駄。そうですね。で、それでやってきて、モータリゼーションが始まった先ほどの1960年頃からですね、いっぱい作るようになって、品質問題というのがだいぶ表に顕在化してきたということで、TQC、TQM にたどり着いたと。これがトヨタの流れになります。Around 1960, by that time, motorization started, and then that increased the production volume, and then that showed or that revealed the quality problem, and that was the reason why we introduced TQM, TQC, then called TQC. そうですね。で、結果的にですね、TPS を一生懸命やると、その問題が顕在化されるということが起こるわけですね。はい。As you conduct TPS activities, you begin to see the problems coming up to surface. その場で処置できるものもたくさんあったんでしょうけど、やっぱり品質の問題というのはなかなかその場で解決ができないということになりました。There are the problems that can be fixed right away, but there are a lot of more serious quality issues hard to solve right away.
したがってその問題を解決するために TQM で導入した QC サークル活動とかですね、人材育成、こういったものが非常に役に立ったと、こういうつながりになります。And to improve quality and other QC circle activities and also personnel training helped great deal. ということで、この、なんていうんですかね、TPS と TQM がトヨタの中でですね、特に製造現場でうまくコラボレーションして、強い現場が生まれたと言われてます。And there has been the collaboration between TQM and TPS implemented on Gemba, and then it improved or strengthened the power of Gemba. ここにありますように、まあ、変化にね、どんどん挑戦する組織風土だとか、こういう人の創造性、こういうのを高めてきたというふうに思ってます。And a culture was created and to meet the challenge and welcome challenges and use creativity of people. はい。ということで、トヨタの中ではですね、ものづくりは人づくりという言い方をしています。At Toyota, we say manufacturing is to develop people. ご参考ですけど、これはですね、デミング賞の受賞組織の、年ごとの推移を表したものです。And this shows the number of companies awarded a Deming Prize. 1951年から始まって、で当時デミング博士が日本に来られて、日本の製造業を中心に品質管理の、えーなんですかね、指導をされてた時代になりま And す。in 1951, Dr. Deming himself was in Japan helping Japanese companies. それでデミング博士にちなんでデミング賞というのを作ったと。日華議連がですね。はい。And the Jews studied at the Deming Prize. で、このグラフは、1951年に4企業、4組織とか、こういうふうに見ていただければいいんですけど、この赤い色が日本企業になります。And you can see the red bars, and that shows Japanese companies. ご覧の通り、2000年を境にですね、赤が減って今度黄色が増えてきたと。で、この黄色は After ですね、2000, you can see more yellow than red. で、イエローはインドの会社だと。こういうことです。And yellow means Indian companies. インドの会社がもうほぼ半世紀前の日本と同じようなことを今やられて、私もデミング賞の審査委員なもんですから、今、毎年のようにですね、インドにお邪魔してると。こういう I 状 go 態に to なってます。India every year as examiner and for Deming Prize. And now, what we see there is exactly what happened in Japan 25 years ago. ということで、日本という国はもうちょっと頑張らないとですね、ますます国際競争力が落ちちゃうという状態に今なってると思います。Actually, the number of Indian companies awarded Deming Prize is the same as the number of Japanese companies awarded 50 years ago, half a century ago. So, well, Japanese companies need to work harder now. はい、ありがとうございました。以上で私のお話を終わりたいと、That's my presentation. ご質問とかご意見お願いしたいと思いま Any す。 questions? Yeah, thank you very much. Comments? We can talk about it. Thank you very much, Furuya-san. And next time that you're in India, you have India as a guest, of course, and sorry, as a host, but you have Dr. M, and my place is just 20 minutes from the airport, so I'll always welcome you to India. So next time you ユー do ゴに come 行っ to たら、India, ぜひ寄ってください。というのも、私、空港から20分のところに住んでますので。そうなんですか。あり thank が you とうご very ざいま much す。 for this short presentation, which was extremely good, and I liked what you said. I'm a little biased because I'm a disciple of Sensei Masaki Imai.
で、どうもありがとうございます。非常にいい発表でした。あり Yeah, がとうございま because す。 he talked about Gemba Kaizen, which says continual improvements, SDCA, PDCA, SDCA, PDCA. That's what he has taught us. And when you said this, I remember my sensei. And thank you very much. And next time we'll go deeper into it. But this was a meeting. And thank you very much for getting the topic through, especially as I said, because 14th October, that is 4 days from now, it is Deming's birthday. So thank you very much. 本当にどうもありがとうございます。どうもありがとうございました。もう SDCA と PDCA のお話をしてたのを思い出しました。それをずっと続けていかなくてはいけないというお話でした。で、特にこの偶然にも10月14日、デミング博士のお誕生日の数日前にお会いできて光栄でした。私もモーリーさんにお目にかかれて光栄です。It's been my honor to have met you. I think the person that I sincerely want to be grateful to and thankful to is my friend, Rico Keno. Oh, she is amazing. And her organization, Zenkai, where she is the co-founder of Zenkai, and with David, and I'm sure they're going to do well. And when they arrange this Japanese tour, they promised that they will take us across to the hospital where you are helping them out. I will not be able to pronounce that name, but I think Rico will pronounce that name so that we can all visit the hospital that actually practices TPS and TQM over there. 今はね、もう日本ではこの病院でデミング賞を取ったところもあるということなんで、ぜひね、日本に行きたいと思っております。So thank you very much. And I'm stopped recording, but you'll give me 2 minutes after this so that. では、録音は止めますので、その後ちょっと2分ぐらいお話ししたいです。So I'm just formally closing the presentation. Namaste.